Ngasidi marup haibagi nunggi athada pumnamak khange. Nusidra haukraba matamdo. Aiga marupka pisak piringe matamdagi awa nungai wari sanadana harau harauna leiminabada. Amusu nokminai, amusu kapminai. Adubu ngasidi khange. Marup ama oiraga marup amagi thajaba pumnamak manghalaba. Madura marupki puksial. Ado marup masimadi kaubigano. Marup na ingondagi kari hendana adug yamna ngaksok thiksarida. Aina kalak firani sinini ha. Marup ka iga tinarame habe simadi miyoy amatagi nakona faw tahangano. Maramdi marup amagi awaba uraga nungaina leiba ngamba thamoiduga aigi awabana thalaba thamoi sigadi kaidongda punsinbi yaroi. Marup nangsu aina tariba awabase nangondadi tadaboy ko.